4, a neu 12 pan 14. A neu 12. Pasian thu nungta in a gamtang hi a, langni a hiam namsau sangin hiam zaw lai hi. Kha le lungsim, guh le tang kituahna, guh le guhngakte dongin khenkhia thei hi. Mihingte lungsim ngimna le a ngaihsutnate zong a thei thei hi. A neu 13. Pasian mai-ah selcip thei ding bangmah om lo hi. Eite khempeuh i din nading Pa mai-ah a kipiangsakna khempeuh a kiliah a ki-im thei om loin kimu sensen hi. A neu 14. Tua ahih manin eite in Pasian omna vantungah a va om khinsa Siampi Lianpen ahi Pasian Tapa Jesu nei khin i hih manin i neihsa upna thu kiptakin len ni. Timoti masa a lian 6 a neu 12. Khangno lai hihna thu hangin mite simmawh dingin om kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah thu um mite etteh theih dingin om in. Efesa a lian 6 a neu 1 pan 3. Tate aw, na nu na pa uh thu na man ding uh Khristian ngeina hi a, ahi ding mah ahi hi. Thupiakna a lian 1 in, na nu le na pa zahtak un cihna ahi hi. Khamna thu tawh kizom pah in, zahtak le uh cin nang a dingin thu hong hoih in, leitungah na khan a sau ding hi a ci hi. Joshua a lian 1 a neu 9. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in, lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian hong om hi a ci hi. Mate a lian 6 a neu 33. Thu dang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zon theihna ding uh thupi ngaihsut masa zaw inla, tua hileh hihna kisapna dangte khempeuh zong hong pia thuah veve ding hi. Lai Siangtho simnate biak Jesu minthanna hi ta hen.